Ib tsoom phooj ywg los peb sawv daws rov qab mus saib keeb kwm Hmoob Kwm Yim Xeem EP 4 lub hauv. Suav txij li hnub nkawd tau 18 leej me nyuam tub me nyuam ntxhais, ces nkawd zoo siab heev. Nkawd thiaj li tau los mus sib tham hais tias, yog hais tias ob xeem twg los mus sib yuav, es yog ho tau me nyuam, thawj thawj tug los yog tus me nyuam, thib ob thib peb los kav liam, tab sis yog tau thawj tus tub ces yuav tau muab ua leej niam xeem, yog tau tus me ntxhais ces muab ua leej txiv xeem, es kom txhua txhua xeem ntawd muaj me nyuam tub kom thaj tsho. Thaum qhov ntawd ces tau me nyuam tub mam li ua leej txiv xeem, thiab txawm tau me nyuam ntxhais los yeej ua leej txiv xeem lawm xwb. Es thaum txhua txhua xeem muaj txiv neej tag lawm ces cov ntxhais los mus yuav ces cov ntxhais mam loov los mus ua tus txiv ntawd xeem, es kom thiaj li muaj 18 xeem nyob rau hauv ntiaj teb no. Tom qab sawv daws tau los mus sib yuav ua niam txiv nyob rau hauv ntiaj teb no, ces thiaj li muaj tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv tshwm sim tuaj coob coob ntau ntau, ua rau tib neeg coob coob ntau ntau nyob rau hauv ntiaj teb no, nyob vaj ntwm li xub ntab nrooj ntwm li xub mus lawm xwb. Vim yog tib neeg coob thiab ntau nyob rau hauv ntiaj teb no ib yam li thaum ub lawm. Yog li no thiaj li muaj cov txawj hais lus thiab cov tsis txawj hais lus thiab. Tom qab no muaj ib co tsis txawj hais lus, ces lawv thiaj li muab cov tsis txawj hais lus ntawd coj los mus tso ua ke nyob ua ke, es mam li mus nug nkauj ntsuag thiab tub ntsuag nkawd uas yog pog thiab yawg lawm xwb. Thaum lawv sib cog mus nug pog thiab yawg los yog nkauj ntsuag thiab tub ntsuag nkawd twb laus laus lawm, ces nkawd thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, nej mus muab ib lub pob zeb los yog ib daim pob zeb sub kom kub kub, nej coj los txawb rau ntawm ntug tshuv, es nej muab ib co pob kws los yog ib co txiv nreej rau cov me nyuam ntawd coj mus ci, es yog hais tias lawv los zaum rau ntawm daim pob zeb ntawd es lawv hnov kub lawv lub qhov kuav lawv txawj hais lus lawm, los yog kub lawv lub pob tw lawv txawj hais lus lawm no ces tus ntawd yeej tseem yog txawj hais lus. Ho yog hais tias cov me nyuam yaus ntawd los zaum ntawm daim pob zeb kub kub ntawd ci pob kws los yog ci txiv nreej noj, es lawv tsis quav tsis qw li lawm ces tus no yeej tsis txawj hais lus lawm na. Thaum lawv sawv daws hnov li no lawv thiaj li ua ib yam nkaus li pog thiab yawg hais. Tab sis kuj xav tsis txhaum hais tias cov me nyuam ntawd los mus zaum rau daim pob zeb kub kub lawv lub pob tw ntawd los lawv kuj tsis hais lus li thiab, kuj ua rau lawv pob tw kub hnyiab thiab txaus laus thiab tsaus ua kaub puav. Thaum cov me nyuam lub pob tw rau kub hnyiab txaus ua kaub puav tag lawm, cov me nyuam thiaj paub hais tias tej zaum niam thiab txiv yuav tsis hlub lawv lawm, lawv thiaj li tau sawv khiav mus rau tom hav zoov es tsis kam nyob hauv zej hauv zos lawm. Vim rau qhov hais tias yuav nyob rau hauv zej hauv zos los ntshe yuav raug cov niam cov txiv tsim txom lawv li lawv lub pob tw uas mas lawv ntawd xwb, lawv thiaj txiav txim siab khiav mus rau puag tom hav zoov es mus noj txiv hmab ntsis ntoo yug txoj sia lawm xwb. Thaum lawv pab no khiav mus nyob rau tom hav zoov lawm, mus nyob ntev hnub ntau li, thiab noj thiab haus tom hav zoov hav tshuaj, kuj ua rau lawv tej khaub ncaws ntuaj tag tsis muaj khaub ncaws hnav, nyob liab qab lawm xwb. Vim yog txoj kev tsis muaj ris tsho hnav, yus lub cev tau pis cuag tiv naj tiv tshav, thiaj li ua rau lawv cov cev tuaj plaub thoob plaws lawv ib ce lawm. Thiab twb vim yog mus nyob ua nrauj ua ntsuag tsis muaj niam thiab txiv khwv rau noj rau hnav, lawv thiaj li yuav tau mus de txiv hmab txiv ntoo coj los yug lawv txoj sia, thiaj li xyaum ncej ntoo txais ntoo rau qub rau no thiab rau hav ntoo tsob no rau tsob tid, thiaj ua rau lawv keej txais ntoo thiab keej thiab keej, mus mus los los saum tej qaum chaw ntoo. Yam tsis nco nyuaj siab, tsis nco txhawj, tsis nco xav hais tias cas yuav tsis tau noj lawm. Thaum lawv tau nyob rau tom hav zoov, hnub mus ua hli, hli mus ua xyoo, ntau hli ntau xyoo lawm, lawv thiaj paub lawm hais tias tej txiv hmab txiv ntoo nyob rau tom hav zoov, nws tsis yog hais tias yuav siav tag li rau lawv noj, nws tsuas yog siav muaj caij xwb. Yog thaum lub caij txiv hmab txiv ntoo siav ces koj noj luam lug, tsis yog txhais tsis yog nqhis. Tab sis yog lub caij xis mas tsis ntoo tshwm sim no ces koj yuav rhawv chais npab thiab nrhiav lawv kuj tau tej yam lawv noj xwb. Lawv tej nyuag pov tsawg tes tej nyuag plawv kub plawv no lawv noj xwb. Thaum zoo li no lawm lawv thiaj xav lawm hais tias, yog hais tias thaum muaj txiv mas txiv ntoo no ntau yuav tsum noj kom tso tsau, noj kom tso tsau rau hauv lub pab, lub pab ntim txhwm tag lawm los cia ntim rau ntawm lub khuav ncauj, es cia lub khuav ncauj puv puv cia thaum twg hauv pab ho laus lawv cia li nkom mus lawm xwb. Thaum lawv ua li no thiaj li ua rau lawv lub khuav ncauj ntim ntim txiv mas txiv ntoo ntau ntau ua rau lawv lub khuav ncauj ib nyuag sum tuaj los yog tshom tuaj me ntsis lawm. Thiab twb vim yog lawv mus nyob rau tom hav zoov, lawv noj txiv mas txiv ntoo lawv tsis txawj noj lwm tib neeg, lawv noj noob nkaus nkaus xwb, thiaj li ua rau thaum lawv tawm rooj, cov noob sib txiv thaum lawv mus tawm rooj nyuaj nyuaj kawg nkaus li, lawv sib sib soj ntsub thiaj li ua rau lawv tawm nyuj ntawm lawv lub chaw tawm rooj li peb Hmoob hais tias yog li xwm ntsuas. Ces thaum ntawd lub ncauj tawm rooj ntawd nws ho tawm me ntsis me ntsis los li ntawd, muaj tej thaum lawv sib txeeb yias mus de txiv mas txiv ntoo thiab kuj sib pab sib rub, thiaj li ua rau tej tug nws tsis muaj chaw tuav thiaj los tuav ncaj qhov ntawd rub thiab rub ces qhov ntawd cia li ntev ntev los ua ib tug ko tw lawm. Twb vim yog tej niam tej txiv tau muaj sim siab qhuav txawj hais lus, es cov no zaum daim txiag pov zeb kub kub thiaj ua rau lawv kho kuav cov lawv tag, thiab lawv ho mus nyob rau tom hav zoov, mus xyaum de txiv mas txiv ntoo, lawv thiaj li txawj txais ntoo thiab ntoo yog keeb kawg nkaus. Dhau qhov ntawd los mus vim yog mus nyob ntev hnub los ntau hnub, ntau hnub mus ua hli li mus ua xyoo lawv tej khaub ncaws thiaj ntuas tas lawv thiaj tsis muaj khaub ncaws hnav lawm. Dhau ib qho los mus ntxiv vim yog lawv tau noj txiv mas txiv ntoo, hnub mus ua hli li mus ua xyoo los yog hais tias noj muaj cai xwb lawv thiaj li mus ua ntau ntau lawv lub qhov ncauj thiaj ib nyuag tshom tuaj lawm. Thaum zoo li no, peb thiaj li muab cov no hu hais tias yog liab no na. Vim nej sawv daws yeej pom tau lawm hais tias liab ces yeej txawj tsis de peb thiab yog. Ces kuj txhais tau lawm hais tias keeb kwm ntawm liab ces yog peb tib neeg mus ua liab no na. Es zaj me dab neeg keeb kwm Hmoob Kaum Yim Xeem ces los xaus li no lawm xwb. Es nej ho los mus caum kuv thiab kuv tseem yuav piav ntau ntau yam dab neeg keeb kwm ntau tsav ntau yam los rau peb tau xaiv thiab tau mloog.